Panto, apa kabar? Baik. Baru pulang, Pak Firman. Iya, Pak. Sama, saya juga habis beres-beres ya. sono. Iya. Seperti ini nih. Oh iya, iya. Bunga berkah Pak Firman. Saya tinggal dulu ya, Pak Firman ya. Oke, hati-hati di jalan. Mari. Dadah. Pak Anton, baru pulang sama Pak Teddy ya? Habis beberes saya di rumah Pak Asep sama Pak Teddy. Kok dibantuin Pak Teddy? Udah malam ya, saya mau pulang dulu. Dapat bingkisan dari Pak Asep. Ya, Lip. Dadah. Oh ngapain buru-buru, udah ngopi dulu sini. Udah malam gua. Nggak enak rumah ditungguin, ya. Makasih ya. Kapan-kapan aja. Udah hati-hati. Hati.